To dol rok hai no hai phung kaham taisa hai no hai joto no ani je YouTube family rok no ngai tini hingkang kai ang nai di tamo khai tong mane music sara pura no music sara se ang osukai mane dance half dance no mono hingkang kai achuko je dance ni mono hingkang kai half dance abo hingkai half dance ri tong tongo hingkang kai tabuk nai di ang bo song no ang mo dance khai tong rok jodi saiman kai comment kai sai ri dol rok hingkang kai asa kai noro ani video no sajaga no honoi jodi sajaya kai to kono kok khaina kore hingkai ang tobo ani je mansa ang practice khai tongo ta norok no phunuknani bagoi hingke ang video to daily renani bagoi try khai tongo but riman yarok ngoi tango time kurini bagoi hingke ang time kurini jorao phono norok bai malainani bagoi ang eko moto video rok phono tuima phaio pura no music kono music sara dance mo hingkang kai to tabuk hingkang kai ang thai chugi ko snamboi naharka tongoro dol rok hingkai tabuk hingkang thayuk sikang sai nagra sinai mo pura thaijuk mon hingkai ani dol rok to borok nukjaknani muchung jagi hingkha ang borok no phunukliya hingkha ang simino nukjak khata hingkai chung abono hingkai tabuk hingkang kai ang nogo sokpai anaros kaisa chanani bagoi khugoi nahar sinai chama to phunuklak hingkang kai tabuk hingkang kai yango khnani phungni bagoi muini bagoi preparation khaijak tabuk horono wise bono motor alu rok somoi naharka khana hingkang kai mono photar phot songnai amo bono rok nang phunuknai nai tongdi ani video no puilani paithak jora hingke tabuk ka horni bata norok nukhana momoi songnani bagoi ready khai tongo hingkai tabuk mono ang thas ke songoi nanai ani je mansak hingke tabuk yango suya khone paikha hingke tabuk holdi rok rekha jotono majon mosla rijak no motamuti jira rok borok ta joto piyas tiyas joto aborok rijak hingke tabuk hingkang oro sutui rok rinai mosom rok rinai thok rikang no paio hingke amo rok rinai sutui to already ripaikha hingke tabuk hingkang kai somri nahar naita somri mani pore hingkang kai thok rok riwai thas ke songoi nahar naita hingkai norok jodi chajaka hingkang kai ba subscribe and like share khainani tapok di dol rok to boskango agongna bagoi norok ano jora riri dol rok hingkai dol rok norok ni bagoi ang kaham kaham content tui man ya phanongoi tongmano tamni bagoi daily video rinani hingkang kai ani bo time kisa sodongoi thango hingkai mo time kurini bisingti ang je mansak video khai tongo hingkai amono norok ano jora ridi ang bo norok no je mansak video phunuknani try khainai daily vlog rinani bagoi ang try khainai ani je manmani ani je chuksak hingkai tabuk hingkai ani mui rok songmani norok nugui tongkhanai ko yango hingkai tabuk hingkai motamuti mane karan khaisika mane butui rankha hingkai tabuk mono tawaisa butui rinani nangkho hingkang mo thok bai simisi mo phone ko moi mo jiri tongkhota hingkai amono dol rok norok ano jora ridi hingkai norok no ba ang kaham je ani je mansak video tunani bagai try khainai dol rok hingkai tabuk hingkai moi butui reui regra kha abodotto tamni bagai hingkang kai yango hingkai pura moi butui reui ang norok no phunuka hingkai tabuk hingkang moi kutugoi tongo first time kutugoi tongo hingkai tabuk ang kisa koloi nagra sinai tamni bagai hingkai jesu moi kolo asongno moi interesting go norok nai tongdi ani video no puilani simi paithak and je paya sak skip ta khaidi dol rok ko moi complete dongoi thangka monai paikha tini horni bagoi monong sinai sini nogo hingkai tabuk yang maisana bagoi godok moi naharka yango hingkai ang songmani moi to tini ni video orono pailai sinai malainai ketal video o jotono no hambai।